Os ydych chi wedi darllen neu glywed am fy adroddiad blynyddol eleni, byddwch yn gwybod bod arwyddion o gynnydd ar y cyfan, yn enwedig gyda sylfaeni addysg, ymddygiad a phresenoldeb, llythrennedd a rifedd sylfaenol a chefnogi dysgwyr bregus, ond mae gormod o amrywioldeb o hyd mewn addysg yng Nghymru, yn enwedig o ran profiadau dysgu ac addysgu. Mae gwahaniaeth mawr rhwng yr ysgolion gorau a rai sy'n cael ein anodd bodloni disgwyliadau cynyddol. Ond sut gallwn ni newid y cydbwysedd hwn? I gael bwlch ar gorau, mae angen i ysgolion barhau i ganolbwyntio ar y pethau sylfaenol ac edrych o'r newydd ar ddysgu ac addysgu, beth sy'n cael ei addysgu a sut y caiff ei addysgu a'i asesu. Rydym yn gwybod bod cwricwlwm newydd ar y ffordd, cwricwlwm a fydd yn datblygu ein pobl ifanc ac yn ei gwneud yn barod i gymryd rhan lawn mewn bywyd y gwaith. Ond yn gyntaf, mae angen i ysgolion baratoi eu hunain. Yn fy adroddiad, rwyf yn cynnwys astudiaethau o ysgolion sydd eisoes yn arwain y ffordd, yn datblygu dulliau creadigol o ddysgu ac addysgu, mewn ffordd sydd yn enyn diddordeb dysgwyr. Mae hynna'n arfarnu yn rhan bwysig o unrhyw ysgol sy'n gwella. Yn fy adroddiad, mae 12 o gwestiynau y dylai arweinwyr ac athrawon eu gofyn iddyn nhw hunain. Bydd y cwestiynau hyn yn help i baratoi ysgolion ar gyfer y dyfodol, ac yn help i ddatblygu ffyrdd cyfoes o gyflwyno'r cwricwlwm. Os ydych chi'n arweinydd ysgol, gyfynnwch i chi eich hun pa mor hyderus ydych chi i ysbrydoli, cefnogi ac arfarnu creadigrwydd yng nghwricwlwm eich ysgol. Pa mor barod yw eich ysgol i groesawu newid a chysylltu ac ysgolion arloesi. Pa mor dda mae athrawon a staff cymorth wedi eu paratoi i ennill y medrau, y dealltwriaeth a'r wybodaeth sydd eu hangen i ddatblygu'r cwricwlwm newydd. Rwy'n annog pawb sydd yn gweithio ym myd addysg i ddarllen fy adroddiad blynyddol, ystyried y 12 cwestiwn, a dysgu oddi wrth yr astudiaethau arfer orau.